Odundungan. Minsolili zou doiti timbo. Ondom ku hari hamin kinoizonon ku doid ontoukon pinapan. Iti nopo hozou do sinupuu ku i oitan do kinoizonon ku nga sinupuu ku montok do kaandaman ku do hamin om kampung do kinohodion ku. Sundung i poma do baino poingizon zou doid kampung do punganan do Mai Ku do Thailand. Nga kampung nopo do kinosusuvon om kinohodion ku nga doid kampung i punganan do Kampung Pinapah, Pinampang. Hobi kuang do 4 kilometer mantad do kakadazan do Donggongon Pinampang. Dadi baino nopo di nga piniso o duvo kampung diti om kingaan vagu di do Kampung Pinapah Kondis Pinampang. Nga daiho zou poingizon di toun 2010. Om iti nopo kampung do Pinapah diti nga ogumu o komozon do pompod do pongintousan do mohoingon ngavi dagai do pogui. Kivaa do tampat di punganan do Dombuhangou, Kubong, om Binsuaan, kamai di Binsuaan, daiho no i Balai Raya do baino. Om Pompod Pinapah. Dadi hamin nopo kozo di sinumpakon di ama ku, i nombo do guminazou zou nga iso i tampat di punganan do Dontoukon, toi ko Tontoukon. Iti nopo Dontoukon iti nga miaga ko i pompod do nuhu, dadi hamin nopo di sinumpakon di ama nga id disan do nuhu. Om id sibo nopo didi nga okon ko nopo danau nga dimbaan, kivaa do dimbaan dau. Dimbaan nopo diti nga tana di tohomok. Om ogumu dio sada daiho, kivaa do botung tagazo doid dimbaan diti. Dadi doiti zou nogi id Mai Ku diti, kampung do Mai Ku nga agazo nogi o komozon do dondoungon doiti. Doid timbou doiti diti tu nohiputan zikoi do danau do Paai. Dadi sasau zou bogia do mongintongus doiti kohominan ku doiti id Mai Ku, mamanau zou doiho dondoungon kamai di. Om oondom ku di i kampung do kinohodion ku hai di toun 2010. I nombo do kivaa do dimbaan, kivaa do danau, nga aiso no di bogia do baino. Om daiho no di zama, iso nopo i kaanangan di ama do magapon do luntang, momoguno do luntang, mamagapon ziho do doi po toi ko gomutan nga daiho id botung do dimbaan. Tu ontok nopo di nga tobpinai ko ngavi noikot no do oniting o botung dau, osogit. Noikot oniting. Tumanud nopo di kopoihaan di ketua kampung Sinunus Mosom do Kampung Pinapah Kondis baino nga nountunan no di do tana do baino ka, dimbaan di om aiso no di do botung do miaga di. Nga di poguhu nopo tobpinai ko ngavi nga iho no i komozon do pongintousan dagai tu au osodu mantad do Dontoukon i hamin di ama om hamin di nizanan ku haid. Om songian nopo di do humisau o tadau doiti Mai Ku om oondom ku no di ngavi i. Tomoi izou nopo ti nga, oi, nipizan ku ngavi i. Tu i no bogia i tomoi mo sundung i poma do aino no di ziama om aino no di zina nga kakal i do oondom ngavi tokou di ongonini po hai tokou. Pagapanan di ama om nogi dimbaan toi ko botung di nga pogiuman dina do kinotuan i punganan do bungo i sumuni doid dimbaan, doid botung ngavi. Om i no i sinuatan ku di hozou ku di. do mongintongus zou diti timbou i kodundungan diti mai ku nga oondom ku ngavi i songian nopo humisau do tadau om. Kada gin ogumu gia tongkul pisau, tombohog tongkul pisau mutud. Om ino ovit tongkul pisau kangku mai ditu. Oi, nipizan ku ngavi i kampung ku, i Kampung Pinapah, Kondis do baino, doid Dontoukon. Om ya, kinongo no mai i hozou ku. Om i oitan ngavi dau, iti hozuk dau diti, i Melodi dau nga kongou ko di do kaandaman do hamin kinoizonon ku id kampung mai ku di Thailand, om nogi inizonon ku di Pinampang, Kampung Pinapah, Kondis do Pinampang. Mongintongus zou doid kodundungan. Minsolili zou doid titimbou. Ondom ku hari hamin kinoizonon ku doid Dontoukon Pinapah. Doid hoid Pinampang. Songian nopo humisau o tadau om humisau o paai tumomou, mansau ginavo ku momusou. Nobi tongkul i pisau minansau. Oikot tinamis Bontung Imbaan. Oni tingvaig gumu-gomutan. Pongintousan di ama magapon, pogonuan di ina do ungo. Ondom ngavi i, ondom ngavi doid nipisan. Songian nopo humisau o tadau om humisau o paai tumomou, mansau ginavo ku momusou. Nobi tongkul i pisau minansau. Doi noikot sinikap timpu tumahib. Pahansanon ginavo doid Minamangun. Songian nopo humisau o tadau om humisau o paai tumomou, mansau ginavo ku tokosou. Nobi tongkul i pisau minansau. Songian nopo humisau o tadau om humisau o paai tumomou, mansau ginavo ku momusou.